Olympians unaw pathum Zeus Poseidon le Hades ati chuan kumsang tam tak liam ta khan Hades adin chwa ram sachi bai Kraken mangin khovel lo op masatu thilti theina na satak nei anu le patani bok Titans te chu indona a anlo ne to a ne na an chan nuwa an leader Zeus chu van Pathian ni in amishing siam te le Pathian dang te chunga rawarel zuya Poseidon chu tuipui Pathian ania Hades ero Zeus chuan bumin underworld le noi thimlal ni tura nuchia ani ve thungani mishing te chongchai na chu chung Pathian te tan chuan chatuan non na petu le thilti theina pek bel deuh tu ania Hades ero chuan mishing te hlona mangin chakna a in siam ve thungani hunaliam zela mishing te chuan chongchai ban sanin Pathian te laka an hel chanta a chung zinga chuan Argos lal Acrisia support del ve in asipai rual tenen Pathian te tlang Olympus lampanin a thok chuak khem mai Zeus chuan lo that chimit vek theima se a aya shemna dang pe in Acrisia salema ain thlak danglam te ya anupui chu lo mutpuin chi a thla ta a Acrisia sa thin rim lo tuk chuan anupui chu that zuin Josefa nausen chop chuan kwang chunga a khunga tuipuya a pai bota mak mai ni ma seva nei thak takin sanghaman tu putar Spyro sa chuan lalnu ruang le note omna kwang chu alo char hlo maya note lo le him dam pial chu anupui nen do takin an enkol zuya mi panau pang Persia sa chu ron chang lian ve zelin a ron tlangval meu chuan anu le pa ang tak taka en Spyro sa tenu pa le an fanu anaw mei cheno pang tenen longa cheng hovin tlangval zam chale ngil nei nanga tak aron ni chawa achung ko a chuan alung oi tok em bokani ni khat chu Pathian telaka in do na cho chwa tumin Argos sipai te bok chuan Jerusalem chu anron titlu tamia mai chuta zet zong Hades aron in lar vele ta olsam te in sipai zong chu atha zo vek nuwa Persia sa telong chu aron bei thuta an long bil ka ra van nei thak takin Persia sa chu ain hleu chuak man lawa long chung atang a chung kwa tero a chan chuak man talawani chan chwa na thokaron kalte chuan Persia sa chu lal in lama an shwai ta a in beina khan ama chau chudam khot chuak chun ani wangin an lal ber chuan hero anga alo chua Pathian telaka ne na puang zuin mishing te hun ain her chua a hun to thu apuang dum mai anupuila in lo zom ve zatin Pathian ang hiala anin chala ka fanu hi han ente u Pathian nu ti ai po moi zo kani hi alo ti ve ham bok heti lai hian Hades sa chuan Zeus sa hena mishing te a shem theinan phalna peturin alo dil ve me ka Zeus sa chuan amangai mishing te chu shem phal chi alo ma se Pathian te laka an hel to lo nan le an chong chai le theinan hlona manga thunun chu chabera sha in Hades adil na chu alo phal sakta lalin chunga Hades chu chi bai takin aronin lar zuya lalnu mel moina le no pan na chu aron hip kang sak vek achung te thina wanga thin rim em Persia sa chuan at thak taka vabei atum vengot chu nula pakhat hian aron dang man hlau mi puite hne na chuan du thlan tur pe in okin ni alem huna anlal ram ti chimit turin Kraken chu a chua zalena nga Pathian nu nen hiala an te khin lalfanu chu an hlan phalani ero chuan an him thung don ani Hades sa chuan Persia salam ron hoile in Josefa pa tia aron kau nuwa atham ral zui vele tani Persia sa chuan thilom zia engma shethiam lo ma se mishing le Pathian thlapol demigod ani ti midangin an han shat chuan chua chal zui chiamin an shem na to tur lakata chan him theitu tura an nga ya tan ina khungin an sheng ta mak mai le chuta ama lo dang tu nula bok khan aron to le a aming chu ayo ani thule mishing le Pathian te inkara Pathian te shemna wanga thi theilo le tar ve theilo ani thu aron soya demigod ani ngei thule Hades laka phubalak aduni chuan Kraken ama chon phot angai thu ashil bokani
achung te tha saktu laka phubalak ngei tum Persia sa chuan Argos sipei te chu azom ve ta a Kraken an tha theidan tur kong dapin zin kong hau tak an zo don ani nili chung zet chol manglova an kalngat ngat nuwa ram hnuaya lutin an sipei hautu Drago chuan Persia sa chu ngun nam veidan azirtir le te te a pian pui theina sang tak nei Persia sa chu lo duai lo hle in Pathian Chanve ni na nei ani ti chu an muthiam chan heti lai hian Persia sa pasyon Acrisia sakha lo lang le in anupui le Jusafa tuya apei tum khan Jusa chuan alan dan zong zong ron thak dang lam sakin Sakawlh mel rap om zeta at chantira chumin hnu atang chuan tu matlo po lo na mun puk thim taka a cheng zui ta alo ni nikhat chu heidi sa chuan aron kalchila a mel mapa Jusafa pa chu adam kho chwa thule tha sak turin aron nge na thilti theina fam kim anei hun ngakin Jusatana thokder mai ani thu te chu a shil ve bok mel ma in ang nei ta chu Acrisia sa chuan angen na chu alo pom saka heidi sa chuan a thilti theina phangin a thuam bel te te a Persia sa that tur chuan anin tir chuak ta ni sipaite an chol hadam hlanin Persia sa lote sang chuan ngun nam dang dai tak mai alo chara sakor thanei Pegasus rol patok zuin Pegasus dumnal zet mai aron chum ve bok apa ne na changa athil pek don ani ti asiat nuwa ero angun nam po chu an hau tu pa Drago kuta a hlan le mak thungani sipei authom asiat vele tlan phei ngalin heidi sarontir Acrisia sanen chuan anin tong ta a alan dan te chu arap thlakin achak turu em mai le ngal ma se sipei dangten anron pui vata Persia salu chuaibun atum lai tak chuan Drago chuan abana aron chok bun sak moka che chuak zui du lovin atlan cheta dai mai Persia sale sipei dangte ro chuan tunge ani chia shiat tumin an zui le tangata ma se Acrisia sakut bung le thisen farachang te chuan khomol kai kuang lian rap thlak em mai ronin siamin sipei te chu aron beile ta ngun nam ne na lo beile tin omzia anei miau lo wangin sipei te chu an thi bel zela Persia sapo khomol kai kuang chuan chep betin amei zum tak manga a chhun tur chu ayo chuan aron chan man le hlau engemo chen an chai boy fe nuwa that thei hlovin an lom ve man to te reng nen amami ai ma lian le shol pui aron lang le ta ma se wa nei thak takin lo ti ding tu anom tlat mai an han hoi chho nak chuan jin rol an lo ni renga an ni hi mishing pa ngai ni thin vut le dark magic manga in thak tanglam thalera cheng doi thiam te an ni Persia san lom thushil tuma ava pen chuak chia chu Acrisia sa se na heidi sa venom wang khan a thal ngal top mai le zan lama chuan Persia sa ten chunga jin ho tu pa chuan a magic mangin aban chu aron ti dam saka ma se sipei dang te chuan tha atuma nga yin an hanin chei boy le nak naka jin ero chuan kum tam tak chung Pathian te laka an zalen thei hun nga kin Persia sa chu anin nga na chhun ani thu a soi vetlat thung chuti mek la yin Persia sa chu dam shisel takin aron chuak hlola melma an nilo ti chu anin pom tlang thei ta ni Khovar nuwa jin te control na hnuaya khomol kai kuang chunga chuangin thaler vei vutkara zinkong an zo zela engemo chen an kal hnuwa ni ron tlak meu chuan Guardian of Stygia an ti mun chu an va thleng ta hlol mai doi thiam pathum te chu an ronin lara Kraken an tha thei dan thuruk chu Persia sa chuan a zot chuak don ani ayo chuan film khur hle turin acha ve mol bok doi thiam te chuan zo na chan na po pe mu mal talo chuan sipei pakhat chu eitumin an bei tameya chu vele an khokmu na ber an mit chu Persia sa chuan chu sakin khama thlaka avo ta khar mai doi thiam te chu mang ang ngal hle in Kraken an tha theina chun chu Medusa ani thu an shilta a amita en tua piang te chu lunga an changzel bokani ome thil theilo ang thluk hia langai ni ma se
Kraken an that don ani chuan Medusa lu chu an lak nge yangai don ti na ni. Ti chuan rei rial lovin Medusa ta na underworld lampanin an thok chuak le a. Kalkonga ju sa chuan Persia sa churon tlo in Pathian te che na tlang lama chuan zui ho ve mei turin aron soma. Persia sa ero chuan alo nar chiang hle. Mase an kalzel na turata na poimo mel tak rangkachak poi sa thire ro alo don sak thungani. Underworld lu ka omna dil an thlen vele poi sa thir chu lu manatan tuya an the lu ta. Chu vele ferryman chuan along churon kar phein an chuan kai nuwa anin khal lut thei ta ni. Ayaw soidana Medusa chu tun ma chuan nula mel tha chung chuang takania. Tuipui Pathian Poseidon meu po in ngai zong hle in Athena temple chunga nge athiang lim na chu aron lak saka. Medusa chuan Pathian nu Athena Nihna chanpui na dila achong chai la chuan shemna lo pezok hlovin tuma in andu le ngai to lo nan Sakawlh rap zeta achantir zui ta ni ome. Persia sale sipaidang te chuan an Sakawlh bei tur chu engtiang chia nge ani ang ti suang to ngai na po an sha heklo. Enge mo chen nuwa Medusa omna temple chu an va thleng vele ta me pa chau alu thaya wangin ayaw chuan pona alo nga angai dona achunga lut to tuma ron chuak le an la omlo ti in film khur tur chuan acha mol mol bokani. Kulbang chimrem rum kara chuan an valut ta a lunga changta mishing lim te po an mutange ya an mela chuan an jam ve hle ne ti po hairwala ni lo. Chuta le Medusa chuan athal mangin aron beita noi lama chuan mai al hlua renga an tlak pal mai lo nan film khur taka an che tangai bokani. Chuti rualin inrin tak tak thei ni heklo. Medusa chuan sipai te chu aron that ta pheu phewa an hau tu pa ber Draco po ain hliam tatlat mai amai sei tak nen Medusa chu tlengkwal zai ziain sipai la no pang tak Eusebia sale achian pa chu aron machon thuta chople chilin lunga an changchiang hle. Chumi nuwa jin chu vazial betle in mase amita tak a en chungpon engtin ma a omve thei haulo. Chuta le a magic manga lo puwa pui durin a thi chil mia mai ni. Medusa ero aron thau chuak le thwaya. Persia sa ava beile tur chu Drago chuan chunglama changin lungzum tak mang chuan amaya tak aron tlak chora. Persia sa Nihna zo fil ngei tura aron fui zeu nuwa. Medusa chu lo machon mia in abaural vele tani. Atopa Persia sa chuan chet lak dan tur a shehlo mai thir om pho changa athla en pa chuan mai mi ching chungin Medusa lu chu a chok bung ta mok mai le an mamo tak chu anei thei tange ya mase a chian sipaidang te eroin an nun na an chan pha thongani. Chutakara pon ava chuak le chia chu Acrisia sakhan ayaw chu alo vit shok maya va bo zui ngalin nasataka anin beile nuwa apangun nampek ngei mei mangkhan avit thlum le ta der mai. Ayaw chuan Persia sa Nihna Argos mi puite chu chan chuak ngei turin acha non mol mola boruaka chuan atham ral zui vele tani. Pegasus aron thlen vele Persia sa chu achunga lo chuangin Argos kholampanin an thok chuak venghal bok. Chong China an don le theinan ju sa chuan Kraken chwa zalen phalna chu Hades sa Nihna a peta. Argos kho chung lama po mi puite chuan lalfanu chu Kraken Nihna hlan tumin an lawin horkhom tuaw to a. Lalfanu po in mi pui tam tak an boral ai chuan in hlan mai chu poiti na anei heklo. Chuta le Sakawlh lian tri bai le rap thak zet chu tuipui monga chang chuan chwa zalen anita a. Argos ko pui chu a chim hal rui mai. Mi pui te chu hlau thlabarin an tlan che huma. Sakawlh la chuan lalfanu chu latamei lo chuan a chena tul bok. Ju sabei sei ang lo takin mi pui te la chu an chong chai pha chuang reng lova. A chakna te chu hlau then zelin Hades sa chuan alo bum reng ani ti a she chuak ve chi a. Mishing te hlau na chu in ti chakna na alo mandu wang lek chu ni in.
Persia sa chia chu ay nga na chun anita. Heidi sa taksa achanga sakol ron thlok chuak te chuan Persia sa bek a lai chu ron chu sakin Kraken in show sa talbut but kara anin fo a atopa Persia sa chu asakora chang chuan zuang thlam mia in bek chu azuk chu sak thei vele man ho lutukin lalfanu eitum Kraken ma tak chuan Medusai lubong chu aron phor ta si a chu vele chople chilin sakol lian tak chu lunga achang khong ta veka ake dar ngal vek bokani chumi nuwa Persia sale Heidi sa chu in ma chon le in Heidi sa chu that theilo ma se a Pathian ngun nam pang ngei mai khan underworld tui pui mong lama a thon kir ta wang mai ni lalfanu tuyatla chu azuk chan chuak le a tuipui kam an thlen nuwa lalfanu chuan Argos lalthar ni tura a somna ero Persia sa chuan lo narin lalnu ro pui tak ani ngei tur thu in a lo chang thungani Persia sa chu ju sa chuan ron tlo le in mishing pa ngai anga non mang tura adu thlan na chu aza saka thilpek non hungatan ashing non jin kong zo pui tu turin ayaw kha ati non sakle hlau maya Persia sa chu alom ngei mai ti chuan part 1 chu atop ta ni Pathian ni na Chanve nei Persia sa zara Kraken lakata anzalen ta a kum enge mozat ave nuwa po mishing pa ngai anga khosa zui zelin fapaduom tak heliasa anei to nge a anupui ayaw ero chu an fapa ashin nu loka van doi thak takin aboral to thungani tlai khat chu ju sa chuan thulo momvak lo shil turin aron tlo a chongchai na mumal an don ngai to meu lawa wangin Pathian te chuan an chakna an hlau mek zela chutiang ani zel chuan Tartaras tan in chunga shenbe demons tele Titan Street by tak Pathian zongzong te pa Kronos ameu po azalen thuai don tina ania khovel tan chiatna na satak ani don ani Persia sa ero chuan apa in chanpui tura angin na chu lo nar sakin afapa chau chu angai poimo chun ani baka danglam na thlen thei tur khop power nein ain shalawani Persia sa chuan mangchia nei zuin Titan lian le tri by zetin mishing te aswat lai chu akmuwa rap thak ati ngei mai ti chuan underworld lama ju sale Poseidon te chu Tartaras bangkhi siam chaturin ankalta a ju sa chuan afapa Ares apo ashwai telve nge ma se ju salaka lungoi theilo underworld lalpa Heidi sa chuan chu hun churem changa lo la in lo pui chu khoilama alo attack thut mai le mai al manga sakol tam takin an beita ka chuan Poseidon meu po ain hliam zuya chutakara ju safapa Ares ala chuan apa chu phat sanin Heidi sanen alawin thurwal reng mai thilti theina anei bel theinan apa thunderbolt chu alak sak zui makbok thimlal te hun ain herta sakol lupani nei rap thak zet te chuan khomi pui te chu anron lu chila lau thabara mi pui tlan chenoi kara Persia sa chuan afapa chu venghim ngalin sakol chu ain koi tir te ya sakol mai allaka in veng chungle aman romu ang chelek chunga alo be fe nuwa sakol chu china chuan ain ba tuai ta a Persia sa chuan chain chung het takalo pot betin chutale sakol chuan amai almanga ron phu atum le chu amale ma intikang pal hlovin tuna tan chuan an him le ta shamani Persia sa chuan a hliam te chu a enkol tir nuwa afapa helia sa shuayin Pathian te temple lama chuan a han kalpuya mase Pathian te lim chu lo tlu sop vek to in ringlo mi te chuan an lo swa samna sa hle ju sanena chanpui na dila an chongchai don lai mekin Poseidon chu liam na satak nei chungin aron lut hlol mai buman ni dan tele ju sa chu an shen be mek thu te a shil veya apa chan chuak tur chuan lalnu Andromeda hena mek afapa Agenora chu vazong chuak tur ati in ani chuan anma ni chanpui thei tu tur Pathian tluto Hephaestus sanena ashwai thei dona Persia sanena ama chau chu an beiseina chun ani thu a shil bokani
afapa Agenora Nihna a trident chu lo peturin angen le a vuta changin a tham ral zui ta ni kholama kirle in Persia sa chuan aral thuam ain bel le a afapa Helias anen in thlahlel taka in thlana hun an manzo nuwa asakordum Pegasus chunga chuangin a thlok chuak le ta fuwa mai le Joseph apa ve tho Eris hian apa huat em na chan chu apa chuan Persia sa chu adu sakbik anga angai wang ni in hunrei takata to athin lunga chuan huat na le thik na in mun lo lo to a Josalaka lungoi thei bik lo Hades anen anpa Chronos sa chuan dil lo nei puin an chho zalen thei ani nga chuan thi thei lo na immortality chu pek alo tiamani Josa chu lainat na tel hau lovin an phor beta Heart of Tartarus santi muna chuan shwai phein akut le lam an phor sak nuwa athil ti theina power an hip chwa sak mang chuan Chronos chu chwa zalen an tuma mishing te chu Pathian te hena an chong chai to miau lo wangin power an hlau zel bok nen juice energy manga Chronos chwa zalen mai chu kong om chun nia Hades sapo chuan angai mia to ni Lelama underworld sakol bay in ring alo Queen Andromeda le asipai te in kul na huna chuan Persia sa chu awatheng ta a sipai te po in kraken laka chan him tu ani na khalo la sherengin za takin chibai an lo bu kani Queen Andromeda hi part 1 lama lalfanu Persia san a chan chwa tak thau khani sakol an bei na lama sipai za thom chuangot an lo chan to wangin indona Pathian Eris ne na chong trai chu an lo ro thial to a Mase Persia sa chuan Eris chu an melma ani to thule an boina chingfel turin Agenora an mamo thu lalnu hne na chuan a shilta a lal in rohlu ru ka tuma wanga tang mek Agenora chu an va mutangeya Persia sa chuan Poseidon fapa ani thu te apa chu tha ani to thule Hephaestus sa muturin a chanpuina an mamo thu chu a shilta mola atopa Agenora chuan lalnu hne na changin rang ka chak le long angiat te ya Andromeda chuan lo pom sak ve mai bokin Pathian tluto Hephaestus pa mutur chuan an thok chhuak haule ta ni longa an chuan nuwa an mi mu tum Hephaestus chu Poseidon trident Hades sa pitchfork le Zeus sa lightning bolt te siam sak tu ani di Persia sa chuan asoya chung man ro pathum changkop chuan spear of gem anti Chronos an Nihna na an lo man to ngei mai chu asiam chuak thei bokani ome Persia sa chuan Agenora chu an phorna phel sakin apa trident chu apeya Agenora chuan trident chu longma a tak vavit bur chorin chu chuan an kaltum na hmuna tak a hruai thleng don ani engemaw chen hnuwa thinghmun chhum jingin abo kha chuk na hmun dam rei rui tak chu an va thleng ta an fim khur viau na a Agenora pui chu tu emo thangkama tak ain ok fu hlau mai puyan tumlai mekin thok le khata atan na shui chuan a then bo dei le ngal chuta Persia san zon tuma awa zui chu Cyclops palian rap thak set mai pahni ngot khian an ron bei ta thut mai le an thalmang te chuan lo bei let ve bok ma se omzia anei heklo vuak phervek tum ni omzia zanga aron shep nuwa Persia sa chuan angun nam hangin Cyclops kut pha chu avi sakta shoka lelama sipei pakhat korin hlaulu tuk chuan Persia san chong chai lo tur tia soikha ngai poi mo du lovin Eris an hena chuan alo chong chai pal hlau mai an mani beitu Cyclops chuan a thian pa na tuar thom a hriat vele Andromeda te chu akal san le taria Persia sa chuan sipei dang te puina le Cyclops te thangkam vek mang chuan pakhat chu alo tuk zal thei hlau mai Cyclops dang aron thlen vele a trident chu alo chilek vata chuta an pu ber ni om tak Cyclops dang ron thlen chuan anaute chu ron khap vatin Agenora po aron chwa zalena Pathian te ron tir an ni ti anaute hena chuan shil chhong vele in za takin chibai an buk le ta zo kani underworld lama ju sa chakna chu Titan Chronos sa taksa chuan an lo chom zela ju sapo alo tarboi to mai milian te chuan Hephaestus sa chena hmuna chuan Persia sa te chu an va hruai thlenga kul chung thimrek ruka zuklutin Hephaestus ani om tak chu alo ngeya
Persia sapo alo sha khop mai Pathian te man ro zong zong siam chuak tu ani na Persia sa chuan chanpui turin a han ngen thora mase Hephaestus sa chuan ipa in Hades salama ka chan awangin ka thil ti theina zong zong min lak sak vek tolom ti lo changin a angzui bor bor mase Andromedai chuan chanpui tura angen vele ta ka chuan anupui Aphrodite sha chwa tirin aril ru a thlak le hlau maya Tartarus tan in chu ama din nge yani thule alu ruk theina kalkong zong zong po asiat vek thu aron soile thunho Heart of Tartarus mun vathleng tur chuan labyrinth paltlangin thil hlom tak tak te po an hmatchon angai don ani ti chuan Hephaestus salu ka thu ruk omna lampan chuan an thok chuak le ta a mamo hun a ompal ta ka ti in Agenor hena chuan map a ken tir bokani mase Korean ni chong China wangkhan labyrinth luka an vathleng chi atia Eris chu aron thleng thut mai le Andromedai sipeite chu ron that mia mia in Persia sa chuan alo beilet thuaya mase chak ema wangin a ne nganglo ani bermai lelama Hephaestus sa chuan kongkhar chu alo wa hong ve meka Andromedai le Agenor atela chu Eris sa chuan a the thal chhuai chhuaya an che hlei thei meu lo chuta aza ngai na dil ngoi ngoi tu Korean chu a han that zui kher le ngal atopa Hephaestus sa chuan luka chu atiang manga char betin Persia sate an lu vat theinan aron cheveta chutia abei boy hlan chuan Persia sate thian ho chu an lut thuaya mase Hephaestus sa ero Eris sa chuan rong takin athat ta ni labyrinth chunga Persia sate thian ho an zuk thlen chuan in fuinon molmolin lungbang cha tak tak kara Agenor map ken ring chung chuan malaman pan zela Andromedai chuan Korean ithlani om tak tak te po mu in anril ru an thunun he via wangai don ni nalang enge mochen bangbo taka kongan zo nuwa Agenor chuan an map ken chu omzenei lo ti in apai chuaya ama asiat na le theina omsa chu man mai thlang zo kani chutale bangcha tak tak te chu ronin herdang lam thutin luka te chu ain khar chip tamak mak maya bangin achil nan lo nan thei to pin kong om ang anga chuan anin sa seng zela achang le noi lama tlathavon vonin bangchep takkara antang le ri thul Persia sale Agenor chuan an thei top chwa in bangina achil nan mai tur Andromedai chu an chan chuak thei shama mase Persia sa ero noi lama atla thale dop mai afapa helia satha aronin larzuya Persia sa chuan atakani lo ti in an shil non mol mol chutakara palian zet Minotaur anti mai hian aron beizui achirangin achak turu em mai le ngal mase tlom ve ngai lo Persia sa chuan thei to palo beiletin banga ain to tir chor nuwa akibung shol zet mang chuan avit hlum le ta der mai labyrinth veng tu ber Minotaur boral ta ka chuan bangcha tak tak te chu ronin herdang lam le in kongpa ngai aronin honga Agenor le Andromedai tenen po anin tong le theita ni heti lai mek hian ju sa chuan Hades nena underworld lama athon bawa wangkhan ngaidam alo dila achunga athil ti meka chuan ama pu in angaidam sa vek to thule chwa zalen sham turin angen ani chuta le achwa zalen tak takang ti hlawin Eris sa chuan Hades sa chu aron bei thut Hades sa thin athok veta thok le khata Eris sa chu pomchilin noilama atlak thlak pui von vona chuti lai mekin Kronos sa puin ju sa power chu lo hip kang titi to in aron tho kang ta chwa chwa mai le Persia sa teron thleng chuan man mo taka apa chan chwa atum lai mekin noilama changin Eris ron chole chuan Agenor le Andromedai te chu aron veileng le tapiap piap mai achet na tak tak ma in Hades sa chuan aron dang bet le thei hlawa Persia sa puin apa an phorna ati chiat vele ain sa seng pui ngal thoi mase Eris sa chuan Hades sa chu hliamin a pitchfork a chu sakmang ngai chuan apa ju sa hnunga tak aron kho bur chat mai chetaron lak le ma in ju sa chuan pitchfork le Pathian tiral thuam bel bom mang chuan chulai munata khovel lei chung lama Persia sa ti thian ho chu ain teleport pui thei hlau thungani Andromedai te sipai in kulna hmuna ju sa chu an shwai phei ngala
hun tam nei to mel apu heklo Kronos an ne theina om chun chu Spear of Gem ani ti ashil non le bok Pitchfork le Trident chu an kol to nge ya Ares a Thunderbolt kol lai chia chu an mamo to ni ti chuan Perseus chu Ares an hena chong cha yin Pathian te temple lama in mu puya asom ta mia mai le Andromeda Agenor le sipai dang te pu in anral bei dan tur te lorel hovin an lawin buat sei ve mup mup bokani thok le khata underworld lu ka chu ron puak turin aronin hong theita mai al hlom aronin phu chuak fuwa fuwa a demons rap tak tak te chuan sipai te chu an ron bei zuya mishing te chuan Huaisen takalo bei le tin sipai tam takin nunna an chan pha zuya ma se klom mai an tum hau lo nasa taka indaw na kara Hades sapo ron lang vele hlolin Jusa na chuan ngai dam aron dila a power bei tham to tak mang chuan ron ti dam le in Jusa chu chakna tharnen aron tho chuak le theita an unaw chuan indaw na tual zola an ron che chuak vele ta piap piap mai le temple lama Perseus avathlen chuan afapa Helios chu Ares chuan alo sheng reng to a chan po alaka changa apa lak bosak ani awanga atorna ang chia chu Perseus fapa chuan tor ve se aduni an unaw chuan indim doina om hau lovin anin beita ma se Pathian ni na Chanve chau nei Perseus chuan a ne ngang lawani bermai afapa Helios mu lai ngei chuan nasa taka soisak ania a che hlei thei reng reng lo ma sele afapa Helios chu din hun hlau thon oma a omani ti asiat vele ven him adu na chuan chakna tharon pele in Ares in ring lo lai tak chu aron bei thuta achemte manga hliamin bolt mang chuan avit non le saka Ares chu aboral zui bokani Kronos chu aron che chuak theita tlangkang mai sa tak tak chu aron the al pup pupa mishing te tan chuan tlan chiat mai lo chu han chet ngai na re nga umlo Perseus chuan Pathian teral thuam pathum bel bomin Spear of Gem chu asiam chuaka Pegasus nen man mo lutukin aron thlok chuak ve ngal bok Jusa le Hades te chuan an power nei zong zong mangin Kronos chu an lo bei ve a ma se omzia anei thei meu lo Perseus la mai a leng dar chuai chuai awang chuan Kronos chu a nei thei tak tak lova adin munan shiat vele pui tumin Jusa le Hades te chuan an power bel bom mang chuan an ron bei buai le a Kronos thin rimin le zuk den zonga vutli pui sa tak ron tle hum hum chu Jusa chuan Hades nam sonin ama power mang chuan alo dang beta ma se a chak tok to lo wangin force na tak chuan adeng per lop mai chuti hun lai tak chu Perseus chuan rem changa la in mai sa tak in phu chuak al pup pup kara Kronos ka chunga chuan thlok lut me in a spear mang chuan a thai kwal shep nuwa a ko chunga chuan a kho lut pupa chu vele chople chilin Kronos chu a puak ke dar ngal vek bok borak humoi moi kara himdam taka Perseus aron thlok chuak le an mu meu chuan sipai te chu loma wangin an aurol thup thup to mai ni Perseus chuan nasa taka in hliam apa Jusa chu aron pan chota an power an hlau vek to wangin tun chum chu Hades po in atidam thei to heklo Jusa chuan afapa Perseus hena lom thu shilin athil ti theina le chakna te chu fing taka mangzel turin a cha a ti chuan vuta changin atham ral zui vele tani ti chuan Perseus le lalnu Andromeda te chu anin kop ve tange nge ya afapa Helios hena Perseus chuan angun nam chu lan chong vele in Jusa tupa Helios ani ti chu theihil ngai lo turin afuya ti chuan hlim le thlamuang takin anom ve thei ta ni